ពេលខ្ញើសារអរដ្ឋាភិបាលអកបាលធំនោះវាយល់ថាគណៈបកកម្លាំងជាតិកំពុងតែខ្ញើសារដកស្កូវទៅហ៊ុនសែនហើយឬក៏ខ្ញើសារដកស្កូវទៅហ៊ុនម៉ាណែតហើយបើហ៊ុនម៉ាណែតនេះអត់មានដំណោះស្រាយអត់ចាត់វិធានការហេតុអីបានជាខ្ញុំហ៊ានយល់ចឹងបងប្អូនដោយសារតែលុយហ្នឹងឯងចំនួនដប់លានអពីលានស្មើនឹង500ដុល្លារណា គណៈបកទាំងមូលក៏គេមិនទៅចាំបាច់វេទនាដើររៃអង្គាសអីកប៉ិកកប៉ុកអីដើម្បីយកលុយពីលានទីហ្នឹងដែរបងប្អូនអ្នកនៅក្រៅសកម្មជនរបស់គេអ្នកត្រួតត្រងសកម្មជនរបស់គេនៅតាមប្រទេសនីមួយៗក៏គេអកមកខ្វេះហ្នឹងតែម្នាក់ហ្នឹងក៏គេជួយបានដែរមិនខ្វះទេអ្នកដែលគ្រប់គ្រងហ្នឹងក៏តែហេតុអីបានជាគេប្រើកេះហ្នឹងបងប្អូនមានយល់ទេ កេះខៀវណាកេះខៀវនេះគឺជាសារដ៏មុតស្រួចបងប្អូនសារមុតស្រួចយ៉ាងម៉េចគេចង់ប្រាប់ទៅវិញថាថ្ងៃហ្នឹងថ្ងៃហ្នឹងណែឯងផាកគេ2លានដុល្លារហ្នឹងឲ្យ2លានរៀលហ្នឹងស្មើនឹង500ដុល្លារនេះគេអត់ចង់លេងសោកទៅណែឯងវិញទេណាបើសិនជាណែឯងលេងតែក្បួនហ្នឹងទៀត ថ្ងៃក្រោយគេនឹងយកកេះនឹងដើរប្រមូលគឺគេធ្វើបាតកម្មទូទាំងប្រទេសពួកគេជាអ្នកដឹកនាំនយោបាយគេមានការគ្រប់គ្រងរបស់គេពិតប្រកបគេមានកម្លាំងនយោបាយពិតប្រកបជាពលរដ្ឋគ្រប់គ្រងគេពិតប្រកបមានអំណាចកម្លាំងចិត្តនេះហើយក៏គេមិនមែនមានកសកម្មដែរបាទគឺជាមេតបខ្លាពិតប្រកប นายเองโยประปอนตลาการทัวร์ชีอาวุธสำหรับเกียบสมกัดสำหรับบัตรสัตว์บอกเกสำหรับกรมเรียมกรมไฮเกก็มีนจุดศักดิ์ดำไปตกจอลจมวยนายเองได้จังเกี่ยวลังกระดาษนี้มวยเนี่ยดาวเรย์เลยอ่ะนายคอดเกย์หมัดบานทั้งไงกระไรอ๋อนายเองมีนยิ่งท่าห้ามคอดสัตว์เกย์มันเอาดาวเรย์อย่างเกี้ยเนี่ยกรมโทรเกย์ได้ บ่บ่สั่นเจนไอ้บัดสัตว์เกบ่นไอ้เรียงเกจังไอ้ดอกตลาการนั่งดอกบันดังบอกตลาการเช่นเดียวจังมีชโลกบางฮันจ้าเรื่องนั้นเพื่อสมัยตะกูร้องชนนี้วิกิจีเรื่องนโยบายไอ้บ่นไอ้โยบุปปอนตลาการโยมาเพื่อจีหลับไหลมาเพื่อจีอาวุธออกไปกับเรียงเกก็มีลัทธิเพียบขนองการเพื่อเรื่องตอบสนองชลายตอบจมวยนายเป็นบ้านไอ้ จะเกี่ยวกันลังกระดาษมวยเนาะดอกลังกระดาษดอกเท้ามวยเนาะเจ็ดดาวเรย์เลยอ่ะก็มันแต่ว่าสกรรมมาชนเกี่ยวกับตามพรมแดนนะคือมุนโบกเกี่ยวดาวเรย์เลยตามพรมแดนสันดาวกลายนามยันปัญหาได้ที่กลายนามได้ยวนลมโลบโยได้กลายนามได้มีปัญหาคือต้องกระบายกระบายนั่นจะไปเชื่อประวัติบานถอดขบเนี่ยนั่นที่มวยจอบที่ปีคือโจลลงไปโจลบานจราบมากลายนามยันปัญหาต่ำน้อยได้ที่คือมาโดย จะสั่งดดจะสั่งดดจ้ะกรมจะล้ามาเออนี่มันไม่เรียนเท่าใจจะสานี่คือสามหมดสู้จ้ะนั่งจำกันเตี้ยเตี้ยหอไปเจ้าท่าบะสั้นเชียร์นายเตี้ยลอยเกลอยเลือกมนต์ไอ้อ่ะบัดเตียงเตี้ยปะมอนสลอร์80,000 ดอลลาร์มันเลียนดอลลาร์นั่งเราเงียบตัวโตหยอบหยอบแต่ผมราเกตั้ง กำแต่ดอกจูบระบอกเปิดไปไหนบางคนลุยก่อนแต่ปีเลี้ยงฟังสมาพรำร้อยดอลลาร์คณะปะเกย์มวยถึงมูลละบาสันเจอเกย์ก่อนอาเต้แผลบท่าอ้อซ่อมช่วยคณะปะเกย์พองทางโตรตรงทางตำนานคณะปะนู่นประเทศนอกรอบต่างอ้อนั้นโรเจอร์ประเทศอเมริกาเกย์ก่อนตามันคว้าให้มันได้ตำแหน่งช่วยบ้านให้แต่เกย์จังพญาซาวิ่งท่าหึงนี่ เกออดเนียนลีซาวจะมวยไหนที่กลมโยกตัวลากาทเวเชียบทเจ็ดประหยัดอันนี้เราจูดบอกปัดคือกิพยาซาปัดประกาศพยาซาดอกสกูดอกขบาลลนไซน์นั่นมันดองแต่ขณะปะจีจนเรือมวยปุ๊บเห็นนั่นคือเวียดไปเชียร์เวียดคิดท่าโอ้เรือนี่ลีซาแต่เรือนี่ถมประหยัดไงขอยแช่ให้แล้วปุ่มจะประดังโลกส่วนใหญ่ที่เจอได้จังไงไปเลยประดังโลกส่วนใหญ่ที่เตี้ยเราสมนองมวยได้เรียอัดอาจจะตัวยาวบ้าน
bất tất cả nó cứ khi chạp ra lê dưỡng năng à miền này khó chấp bạc cái miền cả nạp bạc cái miền sạc cam chôn kê tu tiền bật tế năng cái bạc hai tu tiền bật tế xa mà nâng chốc chạy bạc hai chắc người ta sợ mấy á à, tao đó cái này nạp chia bó rõt đá cập phong tái tập báo kháng cái tao bộ rây lên chăn ná năng miền phải chia bó rõt bảo mán bảo môi bọn của xa ấy xa mà bảo mán ấy à chơi con chơi rô mọ mà tao tao mùi cái tao mà cái lại tiết chui hai hôm ôm tầm nào chăm phong tao cái lại nhá tao đó bỏ rấy bỏ lên nhà vật ra bây giờ bỏ rót miền bỏ man mơn cua xá để rô cua nè mà hao bỏ mồ cái mà xong chui hai hôm ôm tầm nào chui chăm phong chui chăm phong bỏ lâu khi mà tôi lại giật cho rô ngay giật cho hai xong chui rì cái miền squat bom ôn ok nè tổ bom ôn ok năng bà chân đã tư tiên một thế thôi bằng từ một cái có bông bông tình tiên khăn bông tài quay bị thua ba bị chia bỏ rõ khăn nó bằng từ một miền mà rồi chấp sắp lúa xa đây ta bà chân mà bộ chô cái mà bằng cọc miền bỏ mán buôn bọn của xa chiến đà lại bình bình như mới vô ta spi kẹ và lăng lăng cả đá nó vô ta môi nó rồi có spear ấy buôn đập lăng cả đá đá và mô lấy lưới xong rồi bị chia phô đó nè là phô mô lưới á à nó rùi mũi bánh màn sát phì rồi đá phô mô cả lắng dù nó bắt tạc cam tu tiên bắt tế mà nó ai về tầm đó xa rai á à đó là bị chia phô đó đó là bên Việt đó và đang bên tờ lá ca với nè bị chia phô đó để nó run tại ai chứ thật tiêm tiêm mà đo dân dương nó bị cởi cái nào nó ơi rên tải tiêm tiêm mà đo chiêm mà mơn của xa năng à khang này rôm pro đó sẽ khang rên tải thấy nó mà non kia tiêm tiêm khang bom ôn đại rôm pro đòi xa xây ốc nhì lên chặt nà năng mà đo đó sẽ ai đừng ốc mà tu tiêm một tiêm mà đó sẽ ai tầm mà đo đó sẽ hai ốc mà rồi xa ấy, buộc khí nha thuốc xa hạ ca khí nha tâu ở trong cô đau này nát đeo gặp bông thẻ rộng cửa à nó ngay xa, xa gặp bông đọ xa cấu ấy kê kê cả đá môi tội môi nắng mẹ đường này cứ chỉ xa là một xui thà hôn xa hôn mà này nó gặp bông thẻ chùa rồi bọc bất ấy gặp bông thẻ vô thẻ la ca thôi chìa bốt nắng à bà à nó chắc bác cái đấy nó ngay bọc bốn nó lo mơ lo mơ bên là cái chùa rồi bọc bất cứ kịp cái pra rụp hiệp bọc kế bật bọc cắt cho lời tập tử vĩnh ban nhàng xong rồi cô ơi cô ấy mô tổn nạp hiệp công chế tài hiền phê xây cả đau chấm xa nâng cứ chế xa đò một rùi hai hay bọc bọc ôn trong ban ca plạc đô bọc ôn trong ban mình trong băng lôi tà nia kia chập vẹn bọc nô lôn có trong ôi lô bọc thiên xong nâng si lâm mô tổn đắc nôm sốc trong hồi mà hôp nó có nông chan bọc bọc ôn nó có nông chân năng bọc bọc ôn nên mà hôp hôp cực rõn công cho phép nó lúc thế bọc ôn thảo cho chô ruộng chỉ mùi nắng cái nạp bạc cầm lăng kia tao ớt khóc thế và xa nó bị chấp mạng nó khơi nhé bọc ôn khơi nhé kẻ cả đá mùi sao cứ tùm liếc và chia bây giờ phía phương ơi à mà nó đều khôi mà nó đều nên lùi vôn liên là la lùi trọp chết à mắc rôn thế bảo mắc kể từ châu mà nẹt mà riêng mà nẹt mà quan lôi cái máy có việc so mình chẹp bị tức chặt bao cái bị bẹt đô vì mà nẹt ca chẹt bao cái đai đang bay ấy à bây bằng hang của là anh lôi chẹt chặt đây lục từ lên lục băng cài nôm cả hai cả ho ó cúp cả lại chẳng ó rai mi rai spawn rai đây cúp cả lại chẳng ó bên dây tao về dây viêm chán cái thay dân tập bài tiếp mà lần đây kia thấy cái cục bàn giang hết ấy ngài Oscar là ai đâu tại cục riêng kia là ai đâu tại phơi tóc bọc mình kia chấm quanh hả đó sẽ chơi nhé bọn ôn về lắm và đó sẽ chơi nhé hai chia đó sẽ chơi nhai để xa ấy giữ chuột rồi bọc bật chuột rồi bọc bật kịp nhau xa bật bọc còn đó câu các ba này anh trình là mới kẹt cả đá bọn ôn thì chết vô kẹt cả đá cục này nó kẹt cả đá khóc khung gục khung máu rồi cho tổng nang cả đá bạc máu mà chui đây cái này chẳng thừa ai chui tiền vào tay mới
là cái nắp bắp và chia lan thì lơ thân nặng đang non cái và chia ấy côn trao tạo được thua ấy vùng miền trăng khăn non ấy ba này phải giờ tạo sáng nó kia cái thảo phải giờ tạo sáng tục cầm lăng này với nhau chân và sân chỉ bom côn trong miền đồng nó sai tiếp thì dùng tàu hổ tàu thì mỗi từ tàu tàu lại run tại miền và chia bỏ đọt tràn tàu lại năng ở thưa trên mau pi trên pi pi cặp bông thốn lang tàu xiêm riếp sân lang tàu xiêm riếp tàu run tại là tàu run tại tàu phẩm mô bom côn chia bỏ đọt nó run tại nhá ở châu luôn à đặt phèn ca tàu trên pi run tại máu máu xiêm riếp máu à đây à cái này bỏ đây bỏ à lên chân nè nè à phèm phẩm môi con của xa nè thay vật bọc tàu à cô đau bỏ cái lấy kia đồng lộp đâu không hôn lên nhà vật ra tiền nhà bây bây sang bây nữa nó khúc cái lấy nữa không hôn nạ ba cầm lăng trên bên cầm lăng hay ta chẳng đặc nòm tóc đà rây lối căn ta kẹt nó khúc cái này căn kẹt cả đá không có đà rây lối rây anh rây đau ngay ngay rây đau ngay ban khúc phải có ạch đỏ đây rây khúc cái lai mà rây kia khúc cái lai mà bom ôn nam ban chui lưới chui bài à bom chui ban chui bái chui chật này đào tàu bị chặn kia phủ đốt kia ngay phần đông bình những châu đào trong cõi đặt châu phần đông bình mà bom tu tiên và tây hay mê khai đa và mô là ngon ngay bắt chỗ nắng nó to nó nắng tam lâu chiết khúc lâu chiết bên mà đây bất tận ngõ bất tận ngõ cứ keng ngõ phải chia parot khúc lâu chia tận ngõ cứ chia parot bùi dương miên cầm lăng thu tiền phật tề chắc đa đây sẵn đa đây sẵn tất cả là đa đây kia nắng à nắng ấy chồng nó giờ bị vô tàu la cá vô mặt phơi bạc dương chân dương thấu pra à lăng nắng nằm bay kẹ đây lười nhắng vô mặt bao ba việt minh ở việt nam hay nắng với chồng nó chăm mà nguyên nè phật cắt lớn với thời lương trái tôi bay việt đó coi dương hạt phổ đây rước xe xe cứ dựng tập trôn chồng nó ở trăm à chồng nó mua thiết cứ và chia phở rộng ruột đó sẽ dựng ban hãy tôi tam khét vì mình đang thật khúc mình khúc ná vì mình đang mở hộp lôi dương ná chẳng đau phở môn khúc khai thằng ơn phở môn khúc phung thằng ơn phở môn khúc khung thằng ơn dù dù ta là chia phở rộng để mình bánh hà bị bắt bánh hà xe xe những ai mà cho ruộng mỗi khía và cho ruộng mỗi khía đọc sẽ anh mỗi khía ở đằng sau không phải vô là câu ca năng ở vô là bảo chui xe nè ai nè xa phô rồi miên nè đây là cho chất thọc xô trong bàn cả phạc đô bảo môn chui chui cho rùm ngồi cầm lang chiết cầm lầm mua thằng nga mà ai thấm cực co nè với mấy thấu cả lấy rồi mua các bạn mà ai sẽ cái chiết nè với mấy thấu cả lấy ta chôn cầm na bạ na cả lấy na đây vì mình tầm nọt sài vì ọt miên việc không nên khơi sản vô để ai phạm đồ bán sẽ không có cả bó chân miên ấy và ọt miên tây công sẽ không có cả bó chân áo tiên và chia phó rõ tù tâu và cái vô lấy năng này lương lên trần nhạc đài kết phải dõi bậc côn phải dõi tòa luôn phải dõi bạc vô bán kết ọt khơi như đường năng tại bờ sân trên nhạc đài miên mà nhạc sẽ ca chết bất bạc con nhạc đài trong ban ca phạm đồ bất bạc con nhạc vô bà tê chết chết thông nhạc năng kết khơi tí bà nhà năng nghe nè nghe nè xong bây giờ mình hình bán miền ca sắc xa ọp rùm chả ơn có còn là nét miền ở rôm rùm nó có lộn dôn lại miền ca châu rùm chả ơn ta tạm khúc tu tiền vật tế chẳng hãy bán thôi châu rùm ba thì miếp xua ba thì miếp xua nè bò còn nai prom của xa đi không ngồi bà bàn xì phí âm là bàn ngay nâng bàn chồng nàn xa mò bà ọc con rồi xa tay mặt bàn an cảm ơn cha này sao thầy chọn vậy thôi vậy thôi phụ các bạn thì sau chỉ reflect định môn mà chẳng là dân khơi nhà sơn na vô nó cứ ai tao rồi chả phụ có chuyện này hôn san chuyện này đất lớn chẳng cả na dân đất lớn cứ dân đập thay mà chạy tàu quay bọ tàu vĩnh cứ còn thể lăng cả đá nó cả thưa ơi hôn san nó thiên này thưa ở bọc đạch ca nó cứ việc đua rồi lông bát hơi nó tia bọc bát nó dương đó sẽ ai bán có bói thả lệ ọt hẹt phòng
chẳng ai tia chả ăn tia thì mới đó là cầm thì cái đầm lia cái trong chạp cái trong tiêm tia pi lô xuân trần thí à nó mình lên chú tiêm có thế đâu thiếm kẹt cả đa lăng cả đa nó là hai đa đây rồi khục thơ ơi cả các mà nó bằng đăng thà bìa chụp nó bỏ phân như mạch bê là thơ hái cứ phổ môn cầm lăng ban căn là chả miên ca con trô căn là chả là anh mơ bì này cầm riêng là anh vô tổ lá cán thơ chi ảo vốt đam bấy sầm lạc sầm lót cầm riêng cầm hai chắc thấu thè miên ca to su lại thật miên ca ngợp lại thấu thè miên ca rơ bầm ra và tê chết đó nạ nà hỏi bao phôn kết mơ mớ băng thật lê xa bôi thật mô cái thót nó khơi những phân nê rất là yuôn cao sắp hệ rồi tập bẹt sắp hệ rồi cao sắp hệ rồi bần trây về chênh mà tha về ọt tê à năng vui cư chìa tập bọn giả hạ công bọ bọn ôn bì chìa bọ rõ nó cập buông luôn tê tớ thua liêu bà này tớ thua liêu bà này bà bọn là bần trây về chìa bần trây xây vì yuôn khu khá ba vì yuôn nó hỏi nó ai hướng đến sát sloi mới cầm ngô ngô sát là phải chạy cả tê sát là phâu chắc bắp xây na tam nghĩa là than chắc bắp mai với nó ai yuôn chôn mà ai sức về cổ bạc già hay đó là bê xua là bê mà nó về nó xí ấy yuôn về xí xí thật cuốn này yuôn về xí smau yuôn về xí cập lao này yuôn về xí trầy hay vào đồ trầy bán vì yuôn tập lụng tiền chẳng ai bán khơi rụp hiếp nắng đôi mì xì liền bênh tu tiền xây băng tà lê sàng và chẳng à miền bóng ôn chẳng lấy ai xua ngay nó chẳng bà ơi xua tao vẹ con em bật thiên là bọt vẹ con ai xê xê nhăng vì miền bê chả nè ta còn tha trong dây ơi vì mình ao chìa chả ơn phụ màu phụ cà lê tê hay bà khi nhóm chọn à và hai như rụp hiệp năng tích tiết hay vì là o mới là bọn hồn vì là o mới là toàn tha đành cái nó cái thôi trâu qua kì lăng cả đàn á bọn hồn mơ lăng cả đàn á là o tết chết là bà con rồi chạm mơ tết chết cười miệng nè đạo lời bà con mơ hay vô rụp hiếp nó vô màu bị phía vinh mẹ nạc thạc nhóm chết tình dễ rưu mưu vào trong nạc khơi như vậy mà chết ở đây bà con có bọn tài là khi ông chồng bà hai chân thà bà xin chị nè ở đây lời bật bật cạn bà con á khi mẹ vô mọc căn bà lọc cả đá lấy đá tao chân tê bà rây lời đôi con xa bà chăn mà ní lột chăn ní nó cứ là nắng mình thọt ở dưới khơi phải không ai là thọt khơi như rương tiết ai ta khang khang vùng nè đặt lưới mình cho nó chầm nào nào bán mẹ nó bỏ bồn mẹ khi nhóm chết là tha đi có phần tay khi nhóm có a à, miền sức rứ có miền sống đây khá lạc để anh dễ chùm môi nắng khẳng khăn ông bán này càng cả nặng bạn đây cô sát tay nẹt rôm ruột bật vào cao đôi khi nữa sát tay nẹt đấy lọc đi cục hộ bài cho mỗi khi nữa chân mình sẽ đeo thở vào bạn đang là gì hướng quanh hà chiết mềm dương dễ hướng một quân nè chân nó miên rương đây là mơ từ ngày một tiền hai giờ mơ thực chất mà giờ mơ bé đâu giờ mơ thực chất giờ mơ thực mộc robot nè đa từ con năng k
cái miền cà phê khla vậy, cái miền cà phê khla vậy, năng ăn bom ở bạc bận, hãy chăm cái thứ say để kéo vì năng, cho chỗ luôn mấy cái lấy xin kéo vì năng làm bây giờ miền cà phê đồ bọc đặt cả năng bàn, việc ăn khơi cho để sao, việc ăn miền khơi, ăn miền sơn la để yêu xin, bà nhắm tay thì gì tập đai năng bom phồn, à lâu nhưng như khơi nha, rụp hiệp năng. Chẳng đi cứ chất xa là một số hai ngay cỡ phải chứa. Pê là thổ lá ca lang cái đây rương lục xuân chẳng thi mà đoàn đại chỉ mê bạc và đoàn xóa nè. Đại chỉ mê bạc bọc cả nạp bạc cầm lãng chiến nè. Chẳng rương nâng ai chụp tu trang bật tịch. Ây kênh nâng xa đó bọn ôn. Mở đất kẹt khiêu nâng xong mà. Thời chắc tu trang bật tế bố kê miên cầm lãng bọc